Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Anou get ansam bann nouvel ki finn retenir latansion. Se responsabilite sak Morisien mintenir linite, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir azordi tanto pandan selebrasion Vaishya Divas dan Sebastopol. Konsernan dosie Chagos, sef gouvernman dir ki li pou fer tou pou ki larsipel fer parti Repiblik Moris. Premie meday pou Moris dan sanpiona paratletism dan Zapon, nou konpatriot Anaïs Angeline finn gagn meday darzan dan kategori T37 azordi. Dite, li form parti pa zis kiltir, me osi bann mers morisienn. Zisteman, dan sa edision la, nou pou koz lor salon dite ki finn organize azordi dan kad Zourne Mondial Dite le 21 me prosin. Ek laba deor, set dimoun finn perdi lavi pandan pasaz enn tanpet dan Texas. Madam, misie, bonswar. Sak Morisien bizin mintenir laflam de linite pou asir larmoni, lape ek stabilite dan pei. Se seki Premie Minis finn dir azordi tanto dan Sebastopol alokazion Vaishya Divas, organize par All Vaishya Parivar Federation, enn lorganizasion ki finn lanse azordi par Premie Minis. Pravind Kumar Jugnauth dir ki so gouvernman ena enn bilan extraordiner. Li dir ki malgre Covid, tou bann sekter finn repran lelan. Sef gouvernman finn osi rapel bann mezir ki finn pran pou soulaz popilasion. Parmi sa bann mezir la, nou retrouv saler minimum ek osi bann sibsid lor bann prodwi alimanter. Premie Minis dir osi ki li oule fer Moris enn hub lasante. Li finn osi mansionn proze konstriksion bann lakaz. Li dir ki so gouvernman pou kontign travay dan disiplinn ek dan lintere tou kominote. Konsernan dosie Chagos, sef gouvernman dir ki li pou fer tou pou ki larsipel fer parti Repiblik Moris. Mo propoz ou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Nou'nn pas par, inn dir taler la, mo kapav dir de kriz nou'nn viv avek enn Covid-19. Nou ankor pe sibir lefe de bann lager ki pe ena dan lemond. Li ena enn linpak lor nou lekonomi e li ena enn linpak lor tou bann konsomater. Me malgre tousala, nou pe travay, nou enn gouvernman ki pe adres sa bann problem la. Nou pa kapav, kone, ena dimoun dir ou zot ena solision. Be ou kone, dimoun ki dir zot ena, sirtou aster la la, hein, bann seki pe dir zot ena, zot ena enn sans dan lepase. Me kot solision la ti ete? Ou kone, kan ou dan gouvernman, zot pa trouv solision. Kan zot dan lopozision, lerla ou trouv solision. Me mwa, mo koz enn langaz de verite. Zordi, mo kapav dir, kan nou ti azenou, zordi nou pe dibout, zordi. Zordi, mo kapav dir, mwa, mo fier ki mo gouvernman ena enn bilan extraordiner. Ou nek ena pou get a tou le nivo. Anou dir, zordi, organizasion sosiokiltirel, be, mo les zot mem koze. Ki latansion mo gouvernman finn done lor kiltir, lor relizion, lor prezerv bann tradision? La, nou'nn koz dernie an dat, Bhojpuri Divas. E o nivo bann problem ki sak dimoun fer fas, ki li o nivo travay, nou donn enn saler minimum garanti. Ki li o nivo nou bann gran dimoun, latansion ki nou pe donn nou bann gran dimoun, pou ki zot kontigne viv otan ki posib, mo dir, dan lekonfor e donn zot dignite. Pa avek 3623 roupi, ou pou dir mwa ek sa kas la ki ou ti pou gagn dignite, oubien avek seki ou pe gagne zordi. Enn gran pa an avan, parey kouma bann saler ki ti ete yer e seki inn devini zordi. E kan nou get sibsid osi ki le gouvernman pe done par miliar lor bann danre esansiel, nou pa kapav donn lor tou. Ankor enn fwa, fode pa fer demagozi. Ena pe vini pe dir, be zot pou bes pri. Ou kapav bes pri. Wi, ou kapav bes pri, kan ou donn sibsid. Mwa, mo pe batir enn repiblik modern, kot ou trouv devlopman dan Agalega, dan Rodrig. E nou lalit pou kontigne lor sa koz. Li malere ki ena pei kouma Langleter ki donn leson lemond pou dir bizin ena rule of law, bizin respekte bann tribinal internasional, bizin respekte bann rezolision o Nasion Zini. Tou sa koze, zot koze, me parfwa mo krwar zot bliye seki zot inn dir kan il s'agit de larsipel de Chagos. Lerla, li enn lot standard, kouma nou dir, double standard. E mo pe dir sa ki fer ankor plis, parski la inn gagn plis ki enn banane ki nou pe diskite. Me ou kone, mwa enn dimoun bien pasian, mwa. Me mo pasians ena enn limit. E mo'nn ariv mo limit. Donk, lakoz sa, mo dir, nou lalit pou kontigne, ariv seki ariv. E nou pou fer de sort ki enn zour osi, nou pou trouv o nivo Chagos osi, ki form parti dan nou repiblik, laba osi ou pou trouve bann kiksoz ki nou pou fer. E les mo dir, mo pa le antisip nanye, me piske linvitasion inn fer mwa pou prosin Vraj Divas ki pou fer, be mo reponn deza prezan e mo dir mersi. Nou ansene ek sa bon nouvel la, dan sanpiona dimond paratletism, Anaïs Angeline finn gagn meday darzan azordi dan so an longer kategori T37. Nou konpatriot finn gagn premie meday pou Moris dan sa konpetision la ek dime kat paratlet morisien pou an aksion. Reportaz. Entrée réussie pour Anaïs Angeline au championnat du monde para-athlétisme à Kobe au Japon. Mauricienne 25 ans la inn décroche médaille d'argent au saut en longueur T37 ce samedi grand matin la, grâce à une performance de 4 mètres 50. Inn classé deuxième, zis derrière Chinoise Xiao Yan Wen, qui inn réalise un saut 5 mètres 42. The silver. It is magnificent for our country. It is wonderful for our Sa performans la fer Anaïs Angeline nouvelle vice-championne du monde, offrant à Maurice ce premier médaille de sa l'édition la. Très contente et très satisfaite. Aujourd'hui, médaillée d'argent, vice-championne du monde. Et très contente vu que ena beaucoup de travail derrière et beaucoup de sacrifices aussi et beaucoup d'efforts. Prochaine fois, plus de performances pour arriver, plus de résultats. Fier parski mwa, mo ti kone Anaïs pou gagn meday zordi, mo ti pe fini dir ki Anaïs, parski mantalman e fizikman ti deza pret. La Chinoise ete vreman forte, parski se la record woman e sanpion paralinpik e sanpion dimond. Donk, e nou pa kapav dir nou pa fier, nou pa satisfe pou enn meday larzan. Vis-sanpion dimond, se pa done a tou lemond, se nou deziem vis-sanpion dimond de lil Moris. Apre lane dernier de Noémie, aster nou ena Anaïs. Nou bann paratlet pa pe arete an si bon semin. Sa dimans la, Noémie Alphonse pou rant an aksion lor bann eliminatwar 800 met T54 a 5h39. Roberto Michel pou dispit final 400 met T34 a midi 26. Brigitte Laclaire pou viz o o lanse di pwa F20 a 13h25 ek Cédric Ravet pou met legaz pou le 400 met T54 a 13h34. Ou pou dakor ek mwa, dite se enn labwason inkontournab pou plizier Morisien. Boukou dant nou napa kapav imazinn enn lazourne ki koumanse san enn bon tas dite. Dan lemond, dapre bann dernie sif, plis ki 6 miliar dimoun bwar dite. Zisteman, mardi le 21 me, nou pou selebre Zourne Internasional Dite. Dan sa loptik la, National Agricultural Products Regulatory Office finn organiz enn salon dite dan Plaisance Mall azordi. Lekip ansam avek CSU ti dan lasite Trianon sa samdi la. Minis Lanvironnman, lemer minisipalite Quatre Bornes ek Dokter Nitish Sant depi Harm Reduction Unit Minister Lasante ti laba. Edision sa samdi la ti sirtou akse lor lekonomi sirkiler. Bann Morisien inn vinn an gran nonb zwenn bann personn resours de bann diferan servis ki ti prezan dan Trianon gramatin. Sertin inn vinn pou gagn bann ransegnman ek bann lezot pou depoz enn plint. Mo ti ena enn zafer inportan pou avek CEB. Zot inn akey mwa e bann kestion ki mo'nn poz zot, mo'nn gagn bann repons. Pou CSO, sak kou, mwa, mo vwar sa dan televizion, ki mo trouv li deplase, souvan mo trouv li Grand Port, souvan mo trouv li Flacq, mo trouv li dan bann plizier landrwa. E mo trouv sa ase mie, hein. Se enn bon inisiativ, dan lesans ki li amenn one stop shop. Par exanp, mwa, mo vinn la pou de rezon. Mo vinn la pou enn rezon personel, mo ena enn problem delo ki rant dan mo lakour kan gro lapli tonbe. Mo fer mo konplint, pi mo pe atann aster ki zot vini. Lor plato, lemer Quatre Bornes inn koz lor proze Quatre Bornes Urban Terminal ki, dapre li, pou vinn sanz peizaz lavil de Fleur. Pou ena Urban Terminal ki pe vini, sa le prosin marse, li pou dan Urban Terminal, akote de Georgetown, vizavi laplas taxi Quatre Bornes, kote welfare osi. Nou fode bann zenn, zot bizin sorti, ale exploit sa bann fasilite ki nou mete la. Minis Lanvironnman inn profit sa lokazion la pou revinn lor linportans Environment Bill. Mo tre satisfe ki sa lalwa la finn resi pase, ki'nn vote. Biensir, nou finn gagn labenediksion di Premie Minis ladsi. Nou ena Lobservatwar de Lanvironnman ki finn anonse dan sa bil la. E sa, tou enn sakenn, tou bann parti prenan, tou bann diferan antite, ke se swa piblik, ke se swa prive, bann antite osi o nivo internasional, zot pou kapav rant dan sa Observatwar de Lanvironnman la pou gagn bann linformasion lor bann deta ki konsern lanvironnman dan lepei. An se ki konsern kanpagn nasional kont ladrog, Dr Nitish Saint, Medical Health Officer, inn donn bann lexplikasion lor rol ek fonksionnman Harm Reduction Unit Minister Lasante. Harm Reduction Unit, se enn inite di Minister de la Sante. Kot nou met a la dispozision de bann dimoun ki malerezman tonm dan fleo de ladrog, kapav reabilit zot e ki zot kapav kontribie dan nou sosiete. Se enn obligasion de swin, se enn reabilitasion apre ki nou tret zot. Semenn prosenn, emision ansam avek CSU pou dan bazar Saint-Pierre. Union of Private Secondary Education Employees finn organiz enn konferans de pres semenn pase pou trouv bann solision pou fer lazistis a lafami Kevin Ramlal, sa ansien travayer kolez Darwin la finn perdi lavi an novam dernie. Prezidan UPSEE, Arvin Bojan, finn dir ki lamor Kevin Ramlal, ansien General Attendant Kolez Darwin, ti kapav evite si administrasion sa kolez la ti angaz bann profesionel pou fer travay waterproofing lor twa. Kanta bann lezot intervenan, zot finn lans enn apel a bann lotorite pou enn priz an sarz fami Kevin Ramlal. Ou bizin kapav trouv soufrans sa bann kamarad ki pe soufer la. Donk nou dir zot tou, ek enn sel lavwa, vini, vinn sov bann dimoun ki dan danze, e apre met enn fin. Met enn fin, kouma kamarad la dir, lalwa finn fer pou met an pratik. Pa pou kapav kontigne soutir bann dimoun ki pe frod lalwa. Finn osi abord plizier lezot size pandan sa konferans de pres la, parmi lalwa ki konsern sitiasion bann travayer etranze dan Moris. Dan kad bann eleksion zeneral dan Lafrik di Sid ki pou ena le 29 me prosin, bann sitwayin sidafrikin ki res deor pou bizin vote an avans. Sa finn pase sa 18 me la dan Moris, plis ki enn milie Sidafrikin finn akonplir zot devwar sivik sa samdi la dan Haute Commission Lafrik di Sid dan Port-Louis. Bann eleksion zeneral an Afrik di Sid pou ena lie le 29 me 2024. Sepandan, bann resortisan sidafrikin ki viv aletranze, zot et apele a vote an avans, swa se 18 me, kouma isi dan Moris. Bann elekter anrezistre dan Moris, zot sifre a plis ki 1200. Zot finn al an bon nonb se samdi o siez de la Haute Commission de la République d'Afrique du Sud a Port-Louis pou akonplir zot devwar sivik. This is your ballot paper. Yes. After making a cross, yes, fold it in twos. Yes. You'll then put it in envelope A, yes, seal it. Envelope A will go into envelope B, seal it. Inside, yeah. It goes into the ballot box. Beautiful. All the best. A linvitasion de la Haute Commission sud-africaine, komiser elektoral de Moris, Irfan Abdul Rahman, ti sir plas pou observ deroulman de se skritin. La Haut Commissaire sud-africaine, Dr Nelly Manzini, finn exprim so satisfaksion konsernan set zourne de vot. We are very excited today in Mauritius because we are Azordi dan Moris, nou bien antouzias parski nou pe organiz nou eleksion 2024, to partisipasion li bien bon ek bann Sid-Afrikin osi bien kontan. Zot pe fer lake depi 7 er zordi gramatin. We are making our very important cross and we are happy, all of us. Pou sa eleksion la, plis ki 27 milion elekter ototal finn inskrir lor bann lalis elektoral. Bann Sid-Afrikin, zot vot pou enn parti ek non pou enn kandida. Bann parti, zot answit atribie bann siez o parlman, swa 400, ek bann depite elir answit le prezidan de la Repiblik. Se setiem eleksion lezislativ ki pe organize depi lafin apartheid an Afrik di Sid. Ena an se moman enn expozision bann dokiman ki vinn depi Tirki. Se bann dokiman ki prev bann relasion otoman avek Moris plis ki enn siek de sela. Sa expozision la, li ouver ziska le 23 me ek se enn linisiativ Friends of Turkey. Bien plis ki bann detay ki zot ti pe kapav lir, se sirtou bann non ek bann vizaz ki finn retenir latansion bann viziter. Lor bann dokiman, zot pe kapav lir bann non kouma Ghulam Hussein, Taher, Jiwonji, Barkatullah. Isi, se enn preskripsion komersial ki finn redize an franse. La, enn lartik lor Ibrahim Ismail Tourawa, ki alepok ti prezidan India Boat Company, ki ti aksioner dan Dock Companies ek Forges et Fonderies de Maurice. Isi, se enn not enn reynion ki ti ena dan minisipalite Port-Louis dan lapremidi 28 desam 1913, konsernan enn kolekt larzan pou ed bann viktim dan lager indepandans dan Tirki. Sa solidarite ki vinn depi si lwin e ki dat depi 19em siek, finn ogmant kiriozite Ahmed Kemal Onku, ki finn al dan arsiv so pei, kot linn trouv omwin 300 dokiman ki relie Moris avek Latirki. All from Turkey, from Istanbul, from Ankara. Zot vinn tous de Turki, Istanbul, Ankara, bann arsiv nasional otoman. Erezman, mo finn trouv plis ki 300 dokiman. Nou finn swazir enn santenn pou montre a nou bann frer ek ser morisien. Gras a sa solidarite la, Moris pe kont konsolid so bann relasion avek Tirki. Finn fer propozision pou ki prezidan of Friends of Turkey vinn konsil morisien dan Tirki, ek osi ena kolaborasion tirk ki pe reserse pou renov moske Al-Aqsa ki ti konstrir an 1805. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn gran sterilizasion de mas dan lakour Rose Belle Sugar Estate, dimans 19 me 2024, depi 8 er gramatin ziska 4 er tanto. Plizier aktivite lor program, kouma sterilizasion bann toudou, lanrezistreman gratwi ou toutou, adopsion, demonstrasion de dresaz toutou, entre autres. Nou invit zot amenn ou toutou. Pa rat sa lokazion la pou steriliz ou toutou gratwitman. Pou lanrezistreman, telefonn MSAW lor 55 09 24 91 ou le 52 54 76 11. Deor dan Texas, set dimoun finn perdi lavi apre pasaz enn tanpet. Plis ki demi milion dimoun ek osi bann biznes san kouran dan sid-est Texas. Dapre bann lotorite, kapav gagn bann rafal ziska 177 kilomet par ler. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Enn divan modere ape soufle lor nou rezion, bann previzion pou prosenn 24 er. Letan pou korek aswar, dime pou ena soley. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met, mare ot 22 er 56 ek dime 11 er 2, mare bas 16 er 33 ek dime 5 er 16, soley pou leve dime gramatin 6 er 33. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie. Mersi ou finn akey mo lekip ek mwa kot ou. Pas enn bon lasware lor bann senn MBC ek port ou bien.